Iba ya Akashvani Mokokchung. FM band frequency 101.9 megahertz nung sangdonger. Tamasa nenok ajak dangi anepdang tajung salem bener. Tanüba nenok kuinaka tejangraba tulu nung Deobar tekülem sentong nung angadagi nenok ajak Akashvani Mokokchung ajanga pela shishia agizüker. Amanger mapang tatsüka asenoki iba sentong nung shilem agidang nisung ajak temoatsü angutsü. Iba tekülem sentong tenzüka asenoki Kuralong Container School Compound Longsa ajanga ken atenba angashitsü. Kümtetba Yisu tsüngda, nisung mangsüta nokta, semanger pai koda meim, ni ama menen nisung. O semangtsü, tenü semangtsü, teti kü ken asütsü. O semangtsü, tenü semangtsü, kü kümzüsa temeim, Getsemane nung sarasadem, Oba nai mulungbasa, kü mechitem temaremzü, pa senti azü tokshi. O semangtsü, tenü semangtsü, teti kü ken asütsü. O semangtsü, tenü semangtsü, kü kümzüsa temeim, pai kü menen jashi aben, ajaba meyong aküm. Pai Kalvari kangki aben, aser timtema asü. O semangtsü, tenü semangtsü, teti kü ken asütsü. O semangtsü, tenü semangtsü, kü kümzüsa temeim, pa chirtem den sentsüwangshi nung pa tejak anguta. Tatem maka tepela nung pa meim ken atentsü. O semangtsü, tenü semangtsü, teti kü ken asütsü. O semangtsü, tenü semangtsü, kü kümzüsa temeim. Tsüngremer leniba aser temoatsü meshia sarasademtsü Wapong Yutsüng Imcheni shilem agitsü. Sarasademdi. Takoksang tianglur Tsüngrem, Onok nem nai arishi moatsü nung ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tanü lima jaka ajak len reprangdangra, lendong tapu balala, tesüngmangtsü ka ajangshiba onoki angur. Saka nai onokbo kümzüka ayu nung, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tanü idaki, iba sentong nung, shirnokisa shilem agidir, nai parnok ajak ne Tanela Temeshi ajanga amshiang, aser parnoki o jembiba aser ken atemba ajanga, onok ajak temoatsü agitsü, iba sentong matem tashi, ne teria kina ne nem bendanga dang yuja dang sarasademer, sa Kibur ne mulungsang. Amen. Tang iba mapang nung, 2nd NAP Jawan ajanga temeja ken ka tenba angadi. Temenen nung talangka alara maliasü, kasasa temenen nung ilawa lir. Tebenjen mapang süir, tang ni kecha mekümtet, ni menurang Yisu ajuru. Amajok nung ken aküm, mapang ajak sidemer, temenen lenmang nung ni nemzüta. Tang ni pa meyimetet, joko meyipa maotet, ni menurang Yisu ajuru. Alima shijangrar kar, lira tanü meyipa, yabu ken dang lir külen sitemaotsü. Khrista nungi anguba, tekümtet nai bushia, ni menurang Yisu ajuru. Memelenshiba Khrista, tenaseni jajadi, pai kodanga metoktsür ni kodanga. Baleni pa nung suidir, taküm beyong jajadi, ni menurang Yisu ajuru. Tang iba mapang nung, Reverend Lima Imsung ajanga asenok dangi Tsüngrem o benarutsü anungji ajaki sarasadema angadi. Asenok den ni jembinübaji, Isaiah tapu 43 tokong 1 nungi 5 nung ajemdaker tetsübu ni nenok den lir. Ni laishibaji asenok den yamai azünger, saka tang, O Jakob, na yanglusang, Kibuba aser O Israel, na kümtettsüsangi yamai ashir, tetsübu kechiyong ni na alangzük, aser ni ne tenüng teta na aja, na kü meyong lir, tzü ajanga kodang na siyaodir, ni ne den alitsü. Aser ayongtem ajanga ka parnoki na mobubangtsü, kodang na mi ajanga jajadir, na marongtsü, mesüra milak ne madak mejangrutsü. Kechiyong ni Kibuba ne Tsüngrem, Israel temeshisang na kümzüktsüba lir, na alang ni Egypt, aser na asoshi Ethiopia, aser Sabia agütsür. Kü tsüngdang na senti aser tetushi ngua, aser ni meima li nung, ni na asoshi nisungtem, aser ne taküm asoshi nübur agütsütsü, tetsübu kechiyong ni ne den lir. Laishiba nung, kodang asenoki züngdir, Lipok kaket nungi Jungkai Adokba kaket 66 nung ya, tetsübu ni ne den lir ta, 366 ben tashi shia lir. Küm ka nung anogo 365 lir, Küm 3 tsüngda nung asenoki 366 ya ajurur, Laishiba nung kodang jungjung asenoki züngdir, Tsüngremji taoba tang aser tarutsü nung aliba Tsüngrem, pai ajak meteta lir, pai ajak yanglu, pai ajak sentong ka asoshi, item ajak pai iba lima nung yanglu toktsü. Anungji anogotem ajak nung, kodang asenok Tsüngrem den lidir, Tsüngrem o nung lidir, Tsüngrem o jagi ashir, tetsübu ni nenok den lir. Laishiba nung 366 ben kechiba tetsübu taji ashir. Anogo ajakji, kodang asenoki Tsüngrem dak metaloker, Tsüngrem o yimulungba ama asenok lidir, metsübudaktsütsü, aser asenok kanyongi dang mechimidaktsütsü, Tsüngrem o nungji asenok den idaki jangja jangja shia lir. Kodang asenoki Tasen Laishiba nung, Johan tapu 15, tokong 1 nungi 7 nungji züngdir, ni jenzüla shizü züngpong aser alu ayimbaji kübu, kü dak aliba koba kongsangsa tejang medang lir, pai aji leptoker, aser koba kongsang tejang dang lir, tali tejang adangtsü asoshi pai aji meshitettsür. Ni nenok dang jembiba o agi joko nenokbo meshiteta liang. Kü dak liang, aser ni nenok dak lidi, tezü dak melira, kechi koda kongsangi tejang medangtet, yamaji kü dak melira, nenoki tejang medangtet. Ni tezü aser nenok kongsang, shiba kü dak lir, aser ni shiba dak lir, iba jagi tejang jenti adanger, kechiaser ni nungi pila nenoki kecha meinyaktet. Kari kü dak melira, kongsang akonger, aser parnoki itemji bendener aser mimong nung inoker arunger. Nenok kü dak lira, aser kü o nenok dak lira, nenoki kechisa kiner meshiang, aser aji nenok dak inyaktsü, Tsüngrem o jagi ashir. Tsüngrem o nung lia, kodang Tsüngrem den asenok jajadir, Tsüngrem o meimba aser Tsüngrem o dak aliba jagi tetsübu samatsür. Kü temeimba tamanger tajungtem, kodang asenok taküm nung Tsüngrem mulungba kechi, ibaji nguteta Tsüngrem o nung kodang asenok jajadir, tetsübu ya kanyongi dang mali. Tsüngrem o ain o jagi tetsübu aridoktsür. Tetsübu samatsübaji kechi samatsür süra bangla, asenoki Tsüngrem dak ajanga ajanga azütba jagi asenok taküm nung tetsübuji samatsür. Timtem nung, shirang nung, o Tsüngremi kümzüker, Tsüngremi aneptsür, aser kechi tia churu tia churu aka, ni Tsüngremi yangluba, pa mesüka yangluba, aser pai ni meteta lir, pai kü tarutsü tia, kü taoba tia, kü tang tia pai meteta lir ta, iba tamang oludakja, kodang asenok jajatsü tenzükdir Tsüngrem o mulungba nung, idangji iba tetsübu ya Tsüngrem o ajanga asenok mulungjang nungi, asenok tekolak nungi pai akintsür. Laishiba jagi ashir, O Jakob, na yanglusang Kibuba, aser O Israel, na kümtettsüsangi yamai ashir, tetsübu kechiyong ni na langzük, ni ne tenüng teta na aja, ta Laishiba jagi ashir. Na langzükba Tsüngrem, iba Tsüngrem, ama maoba Tsüngrem, tia ajak nung na yarina, ne nüngdak nung yarina aliba Tsüngrem, tetsübu ta pai ne dang Tsüngrem o jagi asenok dang nüngzüker. Kechiba asenok tsübudaktsür, kechiba asenok atendendaktsür, kechiba asenok sarasadema melangzütsü ama sarasadem danga, aiben asenok sarasadem aka melangzür, aser kechiba asenok tsüremdaktsür, kechiba asenok tamang makadaktsür, iba tamang aser iba sarasadem melangzütsü ta tsübudaktsüba, aser asenok temulungjang nung ani mesüngdaktsüba, item ajakji tetsübu, aser iba tetsübu ya alimai agütsüba, iba tetsübu ya kechi nungi benarutsü amala iba tetsübu ya temenen ajanga asenok mulungjang nung tekolak nung tsübudaktsür. Tetsübu samatsübaji Tsüngrem o jagi masü, saka tetsübu samatsübaji alima jagi asenok nem teti tetsübu mulungjang benarutsür. Alima jagi teti asenok nem tarendakba benarutsür. Saka Yisui asenok nem tetsübu tanela magütsü. Tetsübu tanelaji Tsüngremi mulungba masü. Aser iba tetsübu jagi asenok mapa aika nung tamakok aludaktsür. Iba tetsübu agi asenok atsüdaktsür. Iba tetsübu agi asenok tamakok aludaktsüba indang masü, tajung aika Tsüngrem sentsüwangshitsüba mapatem aika iba tetsübu agi sotdaktsür. Aser iba tetsübu jagi Tsüngrem sentsüwangshi nokdangtsüba, Tsüngrem sentsüwangshi sotbaji dang masü, saka iba agi Tsüngrem mulung aiben zürepdaktsür. Na dak aser kü dak iba tetsübu lirabang, ano na tebushitsü langka lir. Na dak aser kü dak iba tetsübu langka lirabang, tatsüba ka lirabangla, na ano Tsüngrem den ajanga ajanga azüngashia jajaba taküm ka, tanela ajanga masü ta ne dang iba tetsübu mapatem jagi asenok nem angadaktsür. Tetsübu tanelaji Tsüngremi magütsür. Iba tetsübu tanela yabo alimai agütsüba. Tetsübuji kechi nungi tenzükdaktsür sürabangla, ne mulungjang nung tasem mitdaktsüba tamang magütepba, Tsüngrem o ajanga ajanga mazütepba, Tsüngrem o nung na tanela nung tera mayangba, item ajak jagi tetsübu asenok mulungjang nung indaktsür, aser zü indaktsür. Laishiba jagi ashir, tetsübu kechiyong ni na langzük. Yisui, na asoshi, ni asoshi, taküm tela agütsü, 2025 Kalbar kangki nung. Aser pai asenok tetsübu nungi nechikima alangzüka toktsüogo. Shirang timtem nunga tetsübu nungi pai asenok aneptsüogo. Tasen nungi asenok pai anitetogo. Aser asenok joko shinung saka tanela nung asenok kodaki aotsü, ibaji kuli tejangja lir. Aser ibaji tetsübu talemba süngra nungi salaba jagi asenok kodak angutsü. Aser ibaji Kibuba Yisui 2025 Kalbar kangki nung iba tetsübu melen pai pa azü tenla agüja pai alangzüka toktsüogo. Tetsübu samatsütsü asoshi Kalbar kangki nung Yisui azü tenla agütsü. Satani azü tenla agüja asenok malangzük. Sürabang asenok kechiba tsübutsü, kechiba asenok tasem maitsü? Iba tetsübu koktettsü asoshi Yisu dak ajanga ajanga azütsüla. Aser Yisui kü menen benerogo ta iba tetsübu tepokba tsüngden chokdak kübok mali. Anogo shia tamang nung jajatsübaji Tsüngrem o jagi asenok den ayongzüker. Tenüng teta pai meteta lir. Ne tenüng aser kü tenüngji pai pa teka nung zülua tokogo. Na kümzük nü, aser na tekümtet jangja metetba anogo nung, ne tenüng aser kü tenüng pai pa teka nung zülua tokogo. Isaiah tapu 49, tokong 16 nung, ni ne tenüng kü teka nung züloktsü, aser ni na kodanga mamatsü. Alima nung ojaoba ya asenok amaka, aser ne atianui na amaka, ne tenüng teta pai na meteta lir, pai na kodanga mamatsü. Ni ne tenüng teta na ja ta Laishiba nung, Isaiah tapu 43, tokong 1 nung tatembanglaji jangja jangja dang shia lir. Ne tenüng pai meteta lir, ne tenüng teta pai na ja. Anungji kechiba asenok tsübutsü? Tajaba metetba tejangja nung, pai ajaba metetba tenzükertem, tejangja nung pai ajaba metetba kibongtem, tejangja nung pai ajaba metetba takümtem. Ibai ken asoshi dang pai asenok maja. Tejangja nung pai ajabaji asenoki kodang meteta, anogo shia pa ola anga yonga tejangja nung ajaba takümtemi jajadir, kenyongi tamangertem dak tetsübu, kenyongi asenok dak nungi pai agina toktsür. Sürabang na iba tejangja nung atajaba, ne tenüng teta na ajaba meteta, na jajatar mana, Tsüngrem o jagi asenok dang ashir. Na kü meyong lir. Kodang na Kibuba meyong kümdir, ni Kibuba meyong kümdir, asen lokti Kibuba meyong kümdir, mapa kechi inyakji na kanga tarendakba tetsübu kenyongi malitsü. Aser iba tetsübu mali. Anogo shia asenok tejaba tenüng tejangja nung, tenüng teta ajaba takümtem, ni Kibuba meyong ta meteta jajaba takümtem, tetsübu kenyongi pai arudoktsür. Tzü ajanga kodang na süyaodir, ni ne den alitsü, Laishiba jagi ashir. Ne dangi yipru balala, tashidak yipru asütsü akok, tetsübuba balala, tamakoktsü balala, yipru balala agi na onshidir onshiaka. O, asenok kenyongi dang tzü ajanga jajaka, tzü süyaodir oaka, o, ayongtem ajanga odir oaka, kechi mapa nung, kechi tia nung ajurudir ajuruaka, ayongtem ajanga ka ayongtsü ne madak momopangdaktsütsü, tzü ajanga süyaoaka tzü ina pungermi yoktsü. Tsüngrem o tenangzükba asenok dang lir. Anungji lendong nung, tetsübu nung, timtem nung, shirang balala nung, tangari memetetba, shisapulu lendong balala nung kechi tia ajurudir ajuruaka, metsübui asenok Tsüngrem den anogoshia jajatepba tamangertem asütsü Tsüngrem o jagi asenok dang ayongzüker. Kechiaser Tsüngrem o jagi ashir, na aser ni Tsüngrem den pai ajaba tejangja meteta, jangja jangja dang tetsübu kayongi mali, Tsüngrem den jajaba taküm aser kibong lokti süra bangla, ayongtem ajanga ka asenok momopangdaktsütsü. Tzü ajanga na oa ka tzüi ne madak momopangdaktsütsü Tsüngrem tenüngdakba tulu lir. Kechiyong ni Kibuba na Tsüngrem lir. Israel Temeshi sang na kümzüktsüba, ni na alanga agütsü, mi ajanga jajaka, mi milak ne madak mejangrutsü. Lendong madak lendong nung jajaka, Tsüngrem chirtem metsübui dang, O Tsüngrem, kü tembar tajungtiba Yisu, merjang ter dang nungi tajungtiba Yisui ni metoktsür, pai na metoktsütsü, pa ne dang rangloka lirabang, kü nungi dang metsübui na jajadaktsütsü, tasa küm lenen ajanga jajaka ni kecha lendong metsübutsü. Tenüngsang ken 23 nung David chubai ashiba ama, iba tasa küm lenen nunga na metoktsü jajatsüba tamangertem dang tetsübu ni ne den lir. Tasü tia nunga ni ne den alitsü, tepela nunga ni ne den alitsü, kotak madong tashi tetsübu ni ne den lir. Anungji na kecha alidanga tetsübu ta shir. Tamakoktsü ama bilemdanga nai metsübui takoktsü Khrista ajanga iba tasütait o jembia asenok jajatsübaji Tsüngrem o jagi asenok dang ajar. Mi ajanga jajatsü tetenzü kechi? Mi ama memetetba lendong balala agi nedak ronga na tsübudaktsütsü asoshi na tetsübu lendong nung na tsüka liasü. Na tetsübu nung tangar dang meshitetba nisung tsübuba lendong nung na liasü. Shisapulu nung na liasü. Ne kibong rongsen nung tsüktaker külen, rongsen nung tangar memenepi na tsübua liasü. Tsüngrem o jagi ashir, arung, tetsübu ni nenok den adentsü. Iba shisapulu timtem nung ni nenok den adentsü. Tangar dang sentsütsüba nung na tsübua liasü. Atsükshishia ano kidangi moteti na liasü adianu tajung. Yisui ashir, tetsübu, ni iba timtem nunga ni na yaritsü. Na yari nüba Tsüngrem, ne ola anganüba Tsüngrem, na yaritsü asoshi pa tanga tatsü masü ta Tsüngrem o jagi ashir. Isaiah tapu 59 tokong 1 nung kodang züngdir, ne ola angashitsü asoshi ni tenarong tajak Tsüngrem ka masü. Tetsübu ta pai ashir. Tetsübu, na yaritsü asoshi adianu tajung, pa tanga tatsü masü. Pa teka ne den alu lir. Na koba yimten nung mejanga lir. Maneptepa tashidak agi na kangshia mejanga liasü. Na joko ne tanela ajak lular na joko tetsübu nung, tasüba tsübuba nung na mejanga liasü. Laishiba jagi ashir, tetsübu ta ashir. Ni na yaritsü, ni na aneptsütsü. Laishiba jagi ashir Tenüngsang Ken 103 tokong 3. Temenen ajak shibai adoker, shibai ne tashidak ajak aneptsür. Ne temenen agi na tsübudaktsüba temenenji nai nangzükang. Temenen nung tetsübu lir ta asenoki metetdir. Anungji iba tetsübu temenen nai nangzükdang, O Tsüngremi na aneptsütsü, Tsüngrem taochi teka ne den alu lir. Na yaritsü asoshi, na aneptsütsü asoshi, Tsüngrem taochi teka tatsü masü. Iba taochi dangi pai tanü na ajar. Telemsa maliba Tsüngremi, na yarinüba Tsüngremi, nedak tanü pai kongshiner. Anungji nedak koba tetsübu lir, ibaji indokang. Aser Kibubai ne aneptsütsü ta tasütait o jembia, na Tsüngrem dangi arung. Temeli tashi nung, taküm aser tasüba kata lir. Nai koba o jembir, koba sangjang nai jitsü, Abijemtsü shin nung shia aliba ama, iba temeli tashi nung, Kibubai ne aneptsütsü ta, tamangertemi metsübui, iba tasütait o jembia, tetsübu ola masü saka tasütait ola jembidang, Kibubai nedak kongshitsü aser pai na aneptsütsü. Tetsübu ni ne den lir. Mi ajanga süia aodang, mi milak agi nedak merongdaktsütsü. Kechi milak agi nedak ronga lir tanü. Koba agi, koba tetsübu agi na kangshidakja lir. Iba tetsübu nung na arung. Mejangra mesaktsüba tetsübu nung na aliasü. Tamakoktsü nung, tsübuba nung na aliasü. Gari nung mener aodang accident ajurutsü tetsübu nung na aliasü. Yisui ashir, tetsübu ni ne den adentsü. Tamakok alutsü ama nai tsübua liasü. Metsübudaktsüba Tsüngrem, tamakok agütsüba Tsüngrem asen Tsüngremji masü. Anungji metsübui nai pa dangi anasa arung. Kü tsüngdang na senti aser tetushi ngua, Aser ni na meima li nung, ni na asoshi nisungtem, aser ne taküm asoshi nüburtem agütsütsü. Kü temeimba tajungtiba Yisui asenok dang nangzükbaji, nüburtem taküm aika, nisung taküm aika, ne nem agütsüdaktsütsü. Na yaritsü asoshi, pai nüburtem yoktsü. Laishiba jagi ashir, ni ne jakdang kü tenyartem yoktsü. Shibai ne jakdang ne lenmangtem renemtsütsü. Ne lenmang renemtsütsü asoshi pai pa tenyartem yoktsü, Mati kaket nung shia aliba ama. Metsübui, na nükoshia kibong den tamang agi Yisu den süsaktsü ma. Sarasadem temulungjang, telongtiba nungi, ne nüksen nai Kibuba dang sayua, nai jajatsü tenzükdang, Kibubai pa tenyartem ne dangi yoktsü. Temulung meyipa Tsüngrem taochi dangi, tetsübu indoktsüba Tsüngrem dangi, nüksema Tsüngrem dangi mangimerma meyipdang, Tsüngremi ne dang taochi sayutsü, Tsüngrem tenangba tulu lir. Laishiba Mati tapu 5 tokong 5 jagi ashir, mangimertem seneptsütsü ta ashir. Anungji mangima, temulungjang raksa, iba tetsübu melena, Tsüngrem taochi agi melentsütsüba, mi ajanga jajaka merongdaktsütsüba, ayong ajanga jajaka tzü agi memobangdaktsütsüba, Tsüngrem taochi, iba alima milak balala agi, aser tzü tzüsem arama, nung arua nai mokoktettsüsa, na nungzükadaktsütsüsa, ne taküm samatsütsüsa, ner kibong tzüyimi nungraotsüsa, tetsübu koba lir, iba nung Tsüngrem bilemtettsü, Tsüngrem bilemteta Tsüngrem dang ayimdendang, pai ne dang angatsü, aser pa dangi arudem ajak pai agizüktsü. Tetsübu, kechiaser ni nenok den lir. Tetsübu ta pai ashir süra bangla, tamangertemi iba tamang tulu nung metsübui pa den jajatsü tenzükti arung. Iba o ajanga asenok ayongzüker. Amen. Asenoki Tsüngrem o tulu angashiogo, pa o angashir ajak moajangma. Tang iba mapang nung Music Committee Jungti Imsen ajanga ken ka tenba angadi. Menenpur Khristai agir, ajak nem metetdakjang, shibai mashilen yur, shibai tesamatsür, tenang, tenang, tanaben, tenang, tanaben, menenpur Khristai agir, Khristai agir, Khristai agir. Osang shitakba, shitak agüja, menenpur Khristai agir. Tang iba mapang nung, Wapong Yutsüng Imchini tatem küma sarasademtsü. Temeim nung sünga aser taochi nung takar O kü Tsüngrem, nai onoki sarasademer tenzükba ama, iba sentong takok nung ani nung, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Talisa nai shilem agir ken atenertem, parnok ken ajanga onok tanela nung tsüratemdaktsü nung, ne nem tenüngsang agütsür. Aser nai parnok ajak moajang. Iba den külemi Oba, ne lari metsübui ne dak metaloker onok taküm liaotsü. Kechiyong na onok den teti lir ta koba, ne tanela o tulu ajanga onok ayongzük nung, onoki item otemji onok mulungjang nung rizünga yur. Kibongtem aser kecha taküm liaotsü, aser na onok den teti alitsü ta onoki tamang katettsüsa, iba tangatetba onoktem agüjang ni ta sarasademer. Nai ne lar taküm aser pa wadang talidang moajang aser nai arishi agüjang. Tang iba temoatsütem bener onoki senshia lidang, taruba hopta Kibuba